mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, duqv yiem naaiv ceng mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh goux jienv mbuo dauh dauh yietc zungv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv haic bun taux mbuo. Ih hnoi mbuo mangc taux nyei hoc-dauh mbuo gorngv Blessed Hope oc, maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc, maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc oc. Mbuo maengc Ging-Sou se yiem Tidatc Sou oc, Titus chapter 2 verse 13 oc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux zuov jienv mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei orn-lorqc, dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh oc. Mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, yiem ninh nyei njang-laangc aengx daaih. There are those today without hope, while others have false hope. Is there a blessed hope that we can depend on? Maaih mienh camv nyei, yaac maaih mbuo maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo maiv maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maiv maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei sienx fim oc, bun taux mbuo. Fai maaih ziangh hoc mbuo nyei maaih lamh, mbuo nyei hnamv mbuo oix duqv nyei, mbuo mauv nyei, yaac gorngv jaav nyei, dongh mbuo buatc gorngv laaic gorngv zoux bun mbuo haih maaih njien-youh yiem mbuo nyei maengc fai mbuo nyei maengc haih duqv kuh yiem fai oc. Mbuo hnamv mingh mv deix jauv nduov zuqc mbuo nyei hnyouv gorngv jaav nyei bun taux mbuo nyei oc, maaih lamh hnamv orn-lorqc nyei jauv. Nyungc hnangv naaiv nor mbuo maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc mbuo hnangv nor haih duqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac hnangv nor haih lorz duqv buatc norm maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo yaac hnangv nor haih kaux duqv, haih depend on mbuo nyei naaiv norm lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor haih sipv daaih, dongh mbuo nyei maengc mbuo haih nor, haih maaih lamh hnamv daaih, haih maaih lamh kaux daaih oc yiem mbuo nyei maengc. We have hope in our life. How do we find that hope? How do we depend on that hope? So everyone need a blessed hope in their life. Mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Maiv gunv mbuo ndongc haaix nyei gox, ndongc haaix nyei lunx mv baac, yie hnamv daaih mbuo dauh dauh qiemx zuqc maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo maiv gunv mbuo hnamv daaih mbuo nyei hmuangv-doic ndongc haaix longx, mbuo nyei gong ndongc haaix longx, mbuo ndongc haaix nyei maaih mengh hoc nyei mienh, mbuo ndongc haaix butv zoih, mv baac maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo qiemx zuqc naaiv norm maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Hope give you direction. Without hope, you would wander in the wilderness and get lost. Se gorngv mbuo maiv maaih maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo hnangv mbuo benx I^yipv Mienh nor, dongh Ziouv Yesu, mbuo Ziouv Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih, dorh ninh mbuo cuotv daaih I^yipv Deic-Bung. Daaih mv baac ninh mbuo saau jienv deic-bung-huaang mingh, youh jienv deic-bung-huaang mingh, hnangv dingx laaih nyei mienh nor, maiv maaih purpose, maiv lamh kaux, haaix zanc dorngc jienv dorngc jienv jauv mingh, dorngc jienv dorngc jienv jauv yiem ninh mbuo maengc mingh. Mbuo maaih fih hnangv nyei, se gorngv mbuo maiv maaih norm maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc, dorh jauv mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei maengc nor, mbuo yaac maiv lamh kaux. Weic zuqc maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc nyei jauv, buangh zuqc nyei ging-borqc, daaih hoic zuqc mbuo nyei sienx fim, daaih hoic zuqc mbuo nyei hnyouv, daaih hoic zuqc mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo youh mingh youh daaih maiv lamh kaux. Fai mbuo nyei lingh wuonh orqc, mbuo mv duqv zipv norm maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei lingh wuonh mbuo cuotv seix daaih mbuo nyiemv jienv cuotv, yaac mbuo nyei lingh wuonh mv duqv buatc norm maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc, norm maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei lingh wuonh yaac haaix zanc nzauh jienv, yiem jienv, weic zuqc mv hiuv duqv ninh aengx maaih dorngx yiem fai mv yiem haaix fai orqc. So some people hope for a large bank account, and some hope for fame. Hope orqc, maaih lamh hnamv naaiv. Mbuo maaih mienh camv nyei hnamv daaih mbuo haaix dauh yaac piatv mv ndutv mbuo oix maaih zinh zoih camv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo butv zoih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo butv zoih yiem mbuo nyei hmuangv-doic fai? Mbuo butv zoih yiem zinh nyaanh fai orqc? Mbuo butv zoih yiem mbuo nyei za'eix fai? Mbuo haaix dauh yaac oix butv zoih, oix kuh yiem, oix maaih nyanc maaih hopv, mbuo nyei maengc oix duqv longx. Mbuo yaac maaih ziangh hoc mbuo ndoqc daaih nor, mbuo hnamv daaih, Aav, yie yaac oix duqv maaih pong-youv doic camv. Fai yie mingh Ciex jaax yinh fai, mingh ngaanh fai, mingh haaix norm dorngx fai, yie yaac oix maaih mengh hoc nyei mienh, yie oix mienh hiuv duqv yie camv, yie maaih nziaauc doic camv oc. Maaih mienh taaih yie fai oc, maaih mienh hiuv duqv yie camv. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo maaih mv deix jauv weic zuqc mbuo hnamv taux mv deix jauv, mbuo buangh zuqc nyei zeqc naanc nyei mbuo maengc. Mbuo buangh zuqc kouv fai, mbuo buangh zuqc ndortv zuqc gong fai oc. Mbuo mv maaih zinh nyaanh gaux fai, mbuo haiz aqv, bun deix yie duqv deix nyaanh maah oc, maaih deix nyaanh maah, bun yie mv dungx ndongc naaiv kouv fai maah oc. Fai bun yie maaih deix nziaauc doic fai maah oc, maaih nziaauc doic camv deix fai maah. Bun ninh mbuo za'gengh benx gorngv mbuo nyei friend hnangv deix fai oc, bun mienh hiuv duqv yie camv maah oc. Maaih ziangh hoc mbuo hnangv nor, weic zuqc mbuo maaih ndoqc yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. So other hope just to be loved and to find the capacity to love. Mbuo yaac maaih ziangh hoc mbuo yaac oix mienh, maaih mienh hnamv mbuo, hnangv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Weic zuqc mbuo ndoqc mbuo nyei hnyouv, mbuo haiz mbuo leih, mbuo lengc gorx, mbuo lengc gorx, mbuo lonely gorx, mbuo lengc gorx, mbuo ndoqc gorx. Mbuo duqv dauh mienh daaih hnamv mbuo, daaih korv-lienh mbuo, daaih bieqc mbuo nyei, daaih bieqc hnyouv mbuo oc, mbuo buangh nyei jauv fai, mbuo nyei hnyouv maaih ndongc haaix nyei kouv fai oc, ndongc haaix nyei nzauh fai, yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo duqv ninh mbuo daaih hnamv mbuo, yiem jienv baac mbuo nyei sai oc, yiem jienv mbuo ga'hlen caux mbuo, orn mbuo nyei hnyouv. Yaac mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo duqv dauh pong youv doic fai, duqv dauh mbuo nyei, zoux mbuo nyei auv fai, mbuo nyei nziaauc doic fai oc, bun ninh mbuo daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo yaac haih tengx ninh mbuo. Mbuo yaac haih orn ninh mbuo nyei hnyouv. Dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei yaac bun mbuo haih maaih qaqv fai, yaac bun mbuo maaih cong-mengh daaih tengx duqv ninh mbuo. Mbuo yaac haih hnamv ninh mbuo, haih liuc leiz ninh mbuo fih hnangv nyei nyungc. Mbuo qiemx zuqc oc, mbuo qiemx zuqc mienh hnamv mbuo. Mbuo yaac qiemx zuqc maaih dauh mienh bun mbuo haih hnamv ninh mbuo nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo samv gorngv mv ndoqc fai oc. So we Christians have been given a blessed hope by God. Hnangv nor mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh. Ziouv Tin-Hungh ninh ceix bun mbuo, ninh bun mbuo maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc. Ih hnoi mbuo mangc taux mbuo mv deix mv yiemc Ging-Sou naaiv, se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh bun mbuo maaih lamh hnamv, ninh ceix bun mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc. Se ninh ceix Ziouv Yesu, ninh ceix wuov norm Maaz-Sou bun mbuo. Ninh ceix wuov norm Ye^lu^saa^lem Zingh diuh jauv bun mbuo. Ninh ceix wuov norm nzangc jaax bun mbuo. Ninh ceix wuov norm zoux kuotv gu'nyuoz bun mbuo. Weic zuqc ninh bun mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv. Ninh oix bun mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc nor ziangh hoc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih yietc dauh Ziouv Tin-Hungh, ih zanc ninh zueiz jienv ninh Die mbiaauc maengx bun buoz. Wuov norm zoux kuotv se kungx nyei. Wuov norm Maaz-Sou njiec daaih bun mbuo nyei lingh wuonh maaih lamh kaux, bun mbuo hiuv duqv gorngv hnamv naaic nyungc. Wuov norm zoux nzangc jaax bun mbuo duqv buatc, duqv hiuv mbuo maaih Ziouv hnamv mbuo, mbuo nyei zuiz mietc nzengc aqv. So hopeful thing in this world will slip by oc. Mbuo nyei hnamv mbuo oix mauv nyei, mbuo oix duqv nyei, gorngv mbuo oix duqv nyei, yiem naaiv baamh gen nyei, maiv gunv haaix nyungc baac, hnangv mbuo bueix njormh mbuo nqipv mbuo m'zing njiec nor, nqipv mbuo m'zing buoz njormh nor, mbuo zungv ndutv nzengc mi'aqv, ndortv nzengc mi'aqv. Maiv gunv haaix nyungc baac, fu'jueiv, domh mienh, auv nqox, lutv biauv, zinh nyaanh haaix camv, weic zuqc mbuo nqipv m'zing njiec mbuo buoz njormh, mbuo zungv hiuv duqv mbuo aengx nungx mbuo nyei m'zing naaiv mbuo yiem haaix. Mbuo yiem tin-dorngh fai? Mbuo aengx nungx mbuo m'zing naaic maaih norm hnoi naaiv baamh gen fu-sux Tin-Hungh fai? Fai mbuo duqv yiem tin-dorngh ceng baaix mbuo Ziouv Tin-Hungh, mv hiuv duqv oc. Mv weic zuqc mv wuonv nyei, yiem naaiv baamh gen mbuo nyei, gorngv mbuo nongc mbuo maaih lamh hnamv yiem naaiv baamh gen nyei jauv, maiv gunv haaix nyungc baac, mbuo yietv nqipv njiec nzunc m'zing, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo still haih duqv maaih mv deix yiem mbuo nyei maengc fai mv duqv oc. So Jesus is our hope. Without him, we would not have hope for anything beyond this life. Hnangv nor mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu se benx mbuo nyei maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc. Se gorngv maiv maaih ninh yiem mbuo nyei maengc, mbuo maiv maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv hiuv duqv Ziouv Yesu, Yesu naaic haaix dauh, Tin-Hungh naaic haaix dauh yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc za'gengh maiv maaih lamh hnamv yaac Maiv maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc nyei haaix yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo yiem mbuo maengc, mbuo maaih deix baav mbuo zungv buangh naaiv zeqc naanc camv gorx, mbuo hnyouv zungv nzauh camv gorx. Mv baac nzauh taux mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nqipv m'zing njiec, mbuo dangx qiex mingh, mbuo mingh yiem haaix, mbuo hnangv nor yiem oc. Mbuo dauh dauh mienh mbuo hiuv duqv, maiv gunv mbuo benx Yesu nyei mienh fai mv benx, mbuo dauh dauh mienh, baamh mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daic mbuo norm qiex dangx mi'aqv. Mbuo mv haih, mbuo norm buoz-zorng mv haih duqv qiex, duqv qiex bieqc mbuo buoz-zorng aqv. Mbuo nyei mbu'ziex aengx mv douc aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc mingh norm dorngx, oix zuqc mingh norm dorngx. Mv baac mbuo mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Mv deix mbuo mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo nyei lingh wuonh mingh haaix? Mingh torqv saeng benx hnyouv oc. Mbuo zungv maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv yaac aqc. Maiv maaih orn-lorqc yaac yiem mbuo nyei maengc, yaac maiv orn-lorqc yaac yiem mbuo nyei lingh wuonh. When we look at our life and see the imperfection, we are discouraged and loses hope. Dongh mbuo duqv zaah yaac mbuo duqv mangc yaac duqv hnamv taux mbuo nyei maengc, mbuo buatc taux mbuo nyei fiem-fingx mv perfect oc, mv duqv yunh nzengc fai? Fai mbuo buatc mbuo nyei maengc mv duqv yunh nzengc fai oc? Mbuo buatc mbuo nyei, mbuo mingh zoux zuiz fai? Maaih zuiz daaih hanc taux mbuo nyei m'zing, daaih hanc taux mbuo nyei hnyouv fai oc? Zuiz se duqv ninh nyungc mbuo zoux mv puix mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Mbuo mv ei jienv ninh eix zoux deix wuov oc. Mbuo ganh haiz nyaiv haic mbuo Ziouv Tin-Hungh. Da'faanh Ziouv Tin-Hungh yiem jienv mbuo nyei biauv fai yiem jienv mbuo nyei aav lamh huingx gu'nyuoz, yiem jienv mbuo huingx gu'nyuoz, Ziouv Tin-Hungh, mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yangh jauv daaih aqv, mbuo zuqc nyaiv, mbuo zungv buangh ninh nyungc wuov oc. Dongh mbuo nyei hnyouv mbuo haiz mbuo nyei maengc mbuo haiz hnangv nor se benx zuiz nzengc mi'aqv nyungc wuov oc. Saadaan nduov zuqc mbuo mi'aqv, mbuo janx zuqc wuov norm biouv mi'aqv. Hnangv nor mbuo mangc taux mbuo zaah taux mbuo buatc taux mv deix jauv zoux bun mbuo ndortv hnyouv gorngv, zoux bun mbuo maiv lamh kaux gorngv, mbuo maiv maaih aqc orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc, maiv maaih aqc njien-youh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. When we look at Jesus and the cross, we see the love of our God dwell in us. And we have the flame of blessed hope burning in our heart. Dongh haaix zanc mbuo mangc Singx Nzangc Jaax, dongh haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou, dongh haaix zanc mbuo jangx taux naaiv norm maaih zoh, dongh haaix zanc mbuo jangx taux naaiv norm zoh gu'nyuoz, bun mbuo duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, bun mbuo duqv buatc Ziouv Tin-Hungh. Ninh se ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc. Ninh nyei maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc haaix zanc ziec yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem jienv mbuo sienx fim gu'nyuoz oc. Maiv gunv mbuo maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo nyei baengc hlo haic fai oc, zuiz camv haic fai oc, maiv gunv haaix nyungc baac, mbuo jangx taux ziepc nzaangc jaax, mbuo buatc ziepc nzaangc jaax wuov Ziouv Yesu ding jienv wuov, ninh heuc mbuo mingh taux ziepc nzaangc jaax ga'ndiev mingh, mingh nzaaux ninh nyei nziaamv oc, nzaaux ninh nziaamv, beiv wuom nzaaux sin, nzaaux ninh nziaamv. Maiv gunv haaix nyungc baac mbuo souv jienv ziepc nzaangc jaax ga'ndiev, ninh nziaamv liouc njiec bun mbuo nzaaux. Nzaaux nzengc maiv duqv, maaih ziangh hoc mbuo hnamv aqv, norm baengc maaih qaqv haic nyei. Mbuo maengc norm zeqc naanc nyei, mbuo maengc maaih qaqv nyei, henv haic nyei oc. Waaic jauv gengh borqc mbuo nyei maengc henv haic nyei, maaih qaqv haic nyei. Mv baac mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei hnamv taux mbuo, mbuo nyei hnyouv zuqc maaih orn-lorqc aqv. Maaih orn-lorqc haic nyei, hnamv maaih lamh hnamv haic orn-lorqc yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Mbuo zuqc yangh jauv mingh yiem jienv souv jienv ziepc nzaangc jaax ga'ndiev, nzaaux ninh nyei nziaamv. Maiv gunv haaix nyungc ndongc haaix nyei henv, ndongc haaix maaih qaqv baac, ninh nziaamv nzaaux nzengc, buov nzengc, mietc nzengc mi'aqv. So God is the source of our hope, a hope that fills our heart with joy and happiness. Ziouv Tin-Hungh, mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu se mbuo nyei maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc. Dongh naaiv norm maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc naaiv, haih bun mbuo nyei hnyouv buangv nzengc, maaih njien-youh, maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv. Maiv gunv maaih ziangh hoc mbuo nyei hnyouv mbuo buangh zuqc hnyouv nzauh, nzauh nyei jauv bieqc taux mbuo nyei hnyouv, buangh zuqc maiv maaih baengh orn, maiv maaih njien-youh jauv bieqc taux mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo zungv gorngv maiv maaih happy, maiv maaih joy aqv. Mbuo hmien haaix zanc yaac hmuangx hmuangx jienv yiem hnangv. Mbuo nqorngv-famv yaac haaix zanc yaac nyauv nyauv jienv mbuo yiem hnangv oc. Wuom-mueic yiem jienv mbuo, mbuo m'nqorngv mangc jienv liouc njiec liouc njiec, liouc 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 loh oc. Mv baac mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih Ziouv Yesu, mbuo duqv zipv ninh nyei maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hnyouv maiv gunv ndongc haaix nyei henv, ndongc haaix maaih qaqv, mv baac mbuo nyei hnyouv haih maaih njien-youh, haih maaih lamh kaux, haih maaih lamh hnamv daaih. Mbuo haih lorz duqv buatc joy, Haaix lauh duqv buatc happiness daaih yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem mbuo nyei sienx fim. So our Savior, King of Kings, Lord of Lords, all things were made by Him, and without Him nothing was made. Dongh mbuo buatc nyei nyungc-nyungc se mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Mbuo nyei nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, ninh zeix daaih. Da'faanh mbuo mv buatc nyei se ninh mv zeix daaih, mv zeiz ninh zeix daaih. Maiv gunv nyungc baac ninh zeix daaih nyei. Hnangv naaiv ninh zeix daaih nyei nyungc, mv gunv nyungc baac mbuo buatc waaic fai maiv qaqv fai oix zoux bun maengc mv benx fai, mbuo Ziouv Tin-Hungh zeix daaih ninh zoux Ziouv gunv jienv. Mbuo daux gaux bun ninh, mbuo zorqv fungx bun ninh, ninh zoux Ziouv gunv nyei Ziouv, ninh zeix daaih, ninh haih mietc, ninh haih zorc, ninh haih tengx duqv mbuo. So being without Jesus and without God mean we are without hope. Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, se gorngv mbuo nyei maengc mbuo mv lorz Ziouv Tin-Hungh, se gorngv mbuo nyei maengc mbuo mv zipv Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz, mbuo nyei maengc maiv maaih orn-lorqc yaac, mbuo nyei maengc maiv maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yaac yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv maaih Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo oix maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc nitv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv meih yiem haaix, meih yiem biauv, meih mba'biauz, meih zoux gong yiem norm dorngx baac, mbuo mv zuqc la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo kaux ninh, mbuo lorz ninh. Never forget your God. Seek Him, ask Him for His help all the time. No matter what you're facing, no matter what your circumstances, seek Him. Don't forget, no matter where you're at. You're at home, at work, sitting on your couch, laying down in your bed, tears come out of your eye, ask God. He will help you out. He is your hope. He have blessed you. We hope that not only will we be saved, but that other we have witness to, we too will be saved too. Mbuo nyei mauv, mbuo nyei hnamv, mbuo se gorngv, O, yie laengz zingh Tin-Hungh haic. Ziouv aac, meih bun yie maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem yie nyei maengc. Yie duqv njoux mi'aqv. Meih duqv bun norm maaz zoux yie mi'aqv. Meih duqv geh jienv maaz-li bieqc naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh. Meih yaac bun yie duqv buatc meih ndaam jienv nzaangc jaax gan jienv duqv jauv mingh faaux norm mbong. Meih yaac duqv buatc yie, duqv buatc meih yiem nyei norm mbong gu'nguaaic deix jienv nzaangc jaax. Meih yaac duqv buatc yie norm zoux kuotv kungx nyei. Se gorngv kungx bun yie duqv hiuv duqv hnangv nor mv baac, laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, meih bun yie nyei maengc haih longc zoux meih nyei zingh ginx, bun mienh duqv mangc nyei maengc duqv buatc meih nyei nzaangc jaax, bun yie mangc nyei maengc bun mbuo duqv buatc norm zoux, norm maaz zoux gu'nyuoz, buatc norm maaz zoux. Bun mienh mangc nyei maengc, mienh duqv buatc norm zoux kuotv kungx nyei, meih hingh jiex daic mi'aqv, duqv buatc nzaangc jaax yiem nyei maengc, bun ninh mbuo yaac haih duqv buatc taux mbuo nyei maengc, mangc taux mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo yaac haih duqv njoux nyei fih hnangv nyei nyuoqc. So we need to share our witness to others, that our hope can be their hope, and our Savior their Savior. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc zoux Ziouv Tin-Hungh, jienh Ziouv Tin-Hungh, zoux Ziouv nyei gong. Mienh maaih zoux leiz-baaix mbuo yaac zuqc mingh. Hnangv ih zanc naaiv mbuo maaih Zoom nyei jauv, mienh zoux leiz-baaix zoux Zoom naaiv mbuo yaac zuqc bieqc caux mingh zoux oc. Se gorngv mbuo mv bieqc caux ninh mbuo zoux Zoom leiz-baaix, se bun cing ninh mbuo tengx mv duqv mbuo, mbuo samx mv bieqc caux ninh mbuo zoux Zoom zoux leiz-baaix. Fai yaac bun cing mbuo tengx mv duqv ninh mbuo. Maiv gunv ninh mbuo zoux Zoom zoux leiz-baaix naaiv, zoux ninh mbuo jaa-dingh leiz-baaix, mienh butv baengc leiz-baaix, nzuonx seix leiz-baaix, mbuo mv caux ninh mbuo zoux bieqc Zoom zoux leiz-baaix, mbuo deix yiem mbuo nyei mingh biauv zoux leiz-baaix fai caux ninh mbuo zoux Zoom fai, bun cing mbuo yaac tengx mv duqv ninh mbuo. Weic zuqc nor hoc naaiv ninh mbuo qiemx zuqc mbuo nyei Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh mbuo hnangv haaix duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv? Se mbuo aqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh mbuo hnangv haaix duqv zipv Tin-Hungh orn ninh mbuo nyei hnyouv? Mbuo aqv. Mbuo mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh orn ninh mbuo nyei hnyouv. Se gorngv maaih haaix nyungc yaac mbuo mv njoih mv zoux da'yietv nyungc hnangv oc, mbuo tengx mv duqv ninh mbuo, fai ninh mbuo tengx mv duqv mbuo, mbuo daaih mv njoih. There's only two options hnangv. Se gorngv ninh mbuo tengx duqv mbuo, mbuo tengx duqv ninh mbuo nor, mbuo haiz mbuo tengx duqv ninh mbuo nor, mbuo yaac mingh njoih. Mv gunv zoux leiz-baaix zoux haaix nyungc baac, Blessed hope can only be found in Jesus oc. Maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc, meih haih lorz duqv buatc se yiem Ziouv Yesu hnangv. Se gorngv meih duqv hiuv duqv Ziouv Yesu naaic dauh, meih maaih Ziouv Yesu yiem meih maengc, meih haih lorz duqv buatc maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem meih maengc. Blessed hope redeem us from all iniquity and purify us. Maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc, ninh njoux mbuo, maaiz mbuo nyei zuiz, bun mbuo mv zuqc daic, mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc daic, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih yietc liuz ziangh caux ninh. Maiv gunv mbuo nyei zoux dorngc nyei fai, caqv-bouc zoux zuqc nyei fai, maaih ziangh hoc Saadaan gengh borqc nduov zuqc mbuo nyei hnyouv lunc fai, maiv gunv haaix nyungc, maaih ziangh hoc haiz maaih qaqv zoux bun mbuo la'hopv nyei fai, mv baac ninh nyei nziaamv bun mbuo aengx cing-nzengc daaih, gauh baeqc jiex sorng, gauh cing-nzengc jiex, bun mbuo aengx duqv benx ninh nyei. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc camv haic, mbuo nyei maengc, mbuo maiv maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. We do not have blessed hope in our life. We do not have peace. We don't have joy. We struggle all the time. Mv baac gorngv meih lorz buatc meih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, meih kaux ninh, meih jouh ninh, ninh benx meih nyei Ziouv Yesu, ninh benx meih Ziouv Tin-Hungh, mbuo buatc ih hnoi ninh bun mbuo gengh camv haic. Ninh bun mbuo gengh camv haic. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc nor, mbuo zuqc jouh Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc lorz ninh, mbuo zuqc kaux ninh norm ziangh hoc. Mbuo haiz mbuo nyei, mbuo haiz mbuo gauh leih go Tin-Hungh, mbuo haiz mbuo gauh leih go jiu-baang, mbuo haiz gauh leih go mbuo jiu-baang doic zoux leiz-baaix fai oc, mbuo gauh haiz gauh leih go mbuo mv oix mingh visit mbuo jiu-baang doic fai, mbuo nyei muoz-doic fai, maaih haaix nyungc nqaeqv fai, dongh norm norm hoc bun cing gorngv Saadaan nyei borqc meih nyei lingh wuonh aqv. Saadaan daix meih nyei lingh wuonh aqv. Saadaan zorqv zieqv ziangx hlang fai oc, ndoh aqv, mbenc ziangx nimc ndoh meih nyei lingh wuonh aqv, ceix ziangx loh aqv oc, ndoh meih nyei lingh wuonh aqv. Weic zuqc dongh norm ziangh hoc mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh. Maiv gunv hnangv nor, mv baac mbuo hnamv longx oc, mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo haiz mbuo nyei maengc mv benx fai, mbuo maaih zeqc naanc camv haic fai oc, mbuo yaac zuqc hnyouv zuqc buangh naaiv deix jauv zuqc hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Dongh norm hoc bun cing mbuo gauh oix zuqc mangc jienv ziepc nzaangc jaax, mbuo zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax ga'ndiev mingh nzaaux ninh nyei nziaamv, nzaaux sin nzaaux nzengc, bieqc nzengc mbuo nyei maengc, bieqc nzengc mbuo nyei lingh wuonh, bieqc nzengc mbuo nyei hnyouv, bieqc nzengc mbuo nyei sienx fim, mbuo hingh jiex nzengc nyei nyungc oc. Mbuo yietc zungv daux gaux.